Pertanyaan nyang pertama tentang toh nyang jeuet keu murtad bak perbuatan nyoe. Jadi murtad nyoe, nyoe kan pengkhianat, bahasa kasar jih pengkhianat. Jadi ureuëng nyang lheueh tamong Islam kemudian geumurtad, maka jih keucaman jih leubeh rayeuk daripada kafir. Tingkat neuraka ureuëng murtad pih leubeh brat daripada ureuëng kafir. Toh nyang jeuet keu peunyeubab murtad sidroe-droe ureuëng? Murtad na murtad gara-gara peurkataan. Na gara-gara peurkataan, gara-gara peurkataan. Ya, peugah lé tanyoe Allah Taala nyan lhèe droe, Tuhan ibu, Tuhan bapak, lagèe geupeugah-peugah lé ureuëng lawét nyoe. Nyan juga salah saboh nyang jeuet keu murtad. Keumudian na murtad gara-gara peurbuatan. Tatikui-tikui keu patong. Ha? Ya. Nyan geukheun murtad gara-gara, na murtad gara-gara iktikeuet. Tapeugah Tuhan langèt idéh geuduek keudroe, na kursi-kursi, na meja-meja, geutreun lé sigoe-goe lagèe treun lôn nyoe. Nyan murtad ngon gara-gara iktikeuet. Mah na tapeugah-peugah nyoe, lam até teugai, yakin teuh Allah langèt idéh. Ha, Allah i langèt idéh geuduek, na kursi, maka jih na kursi dalam ayat. Na ayat kursi, maka kursi langèt idéh. Na donya nyoe nyang nan di kursi kan? Ha, na donya nyang nan di kursi. Allah geuduek ateueh kursi idéh nyan lagèe tanyoe duek. Nyan meunyoe lagèe nyan peumahaman, nyan geukheun murtad. Ya, jadi lain macam. Apabila ka murtad, efek jih rayeuk. Nyang peurtama, tanyoe meunyoe hana langsung keumbali keupada Islam, nyan ngon peurumoh hanjeuet lé. Berpisah. Dipisahkan daripada istri. Dan harta geutheun lam agama seubeuna jih, memang hana berlaku huköm agama, tapi ngon peurumoh ka hanjeuet lé, karena hanjeuet ureuëng Islam, yaitu menikah dengan ureuëng kafir. Nyoe ka kafir. Ha, meunyoe ureuëng kafir asli tamong Islam, nyan ka lagèe keureutah putéh. Lagèe keureutah putéh, segala dosa-dosa nyan terampuni. Jadi makanya ureuëng nyang ka silap bak peugah haba, ka murtad, nyan meunyoe gobnyan sama dengan ka lheueh geumeukeuluwarga, ya, meunyoe seandai jih geutaubat dan keumbali lom keupada Islam seulama gohlom lewat masa iddah, maka gobnyan hana payah peunikah lé. Jeuet langsung, yaitu lé gobnyan ka keumbali lom keupada nikah. Teutapi apabila sama dengan lheueh murtad hana geuucap-ucap kalimat syahadat sampai batas ka melewati, yaitu masa iddah, maka gobnyan ka cre ngon peurumoh. Ka cre ngon peurumoh. Jadi nyang peureulèe catat nyoe, cre lhèe phon, cre itu pisah. Teutapi meunyoe keumbali lom, nyan langsung keumbali nikah, hana payah nikah laén, langsung keumbali. Jadi geupeurahkeun, geupisahkan lé siat. Tapi meunyoe hana tamong Islam nyang ka lewat masa iddah, nyan baru, ha? Jadi nyan pih ureuëng inong nyang wajéb iddah.